Адӕмон инструментты паддзахадон оркестрӕн фӕзындзӕн хи концертон зал. Кинотеатр «Родина-йы» бӕстыхай тагъд суыдзӕн коллективы ног хӕдзар. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Къордӕн аккаг уавӕртӕ кӕм уа, ахӕм бӕстыхай йын рагӕй агуырдтой, ӕмӕ ныр хъуыддаг хуыздӕрырдӕм ивы. Музыкалон традицитӕ ӕмӕ ирон фольклор чи хӕссы, уыцы оркестры тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 1960 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ адӕмон инструментты паддзахадон оркестрӕн уыд иу бынат – радиойы хӕдзар. Ӕнусырдӕг рацыд ӕмӕ бӕстыхай заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Оркестр рарвыстой, фӕлӕ йын афтӕ дӕр иу аккаг бынат не ссардтой. Коллектив радиойы куыд фӕхъуыд, уый Гӕздӕнты Булат ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уым оркестрӕн уыд ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Это же Москва строила для Уый Мӕскуы арӕзта сӕрмагондӕй радиойӕн. Уӕлейы дзы уыд диктортӕн уат, дыууӕ студийы, камерон ӕмӕ стыр студи. 2009 азы радиойы хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл, радтой йӕ Уӕрӕсейы исбоны министрадӕн. 2014 азӕй та ис ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрны. Цалдӕр азы оркестр репетицитӕ кодта зын уавӕрты, фӕлӕ сӕ фӕндыд уӕддӕр кусын. Национ хӕзнайыл нымад оркестрӕн бынат нал ардтой. Гӕнӕн куы нал уыд, уӕд Горькийы номыл уынгӕй рацыдысты Озатейы культурӕйы галуанмӕ рӕстӕгмӕ. Сфӕлдыстадон галуаны сын радих кодтой иу уат ӕртыккаг уӕладзыджы. Вот представь себе, с концерта приехал. Ахъуыды ма йыл кӕн, концертӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ контрабас, пультытӕ, нотӕтӕ ӕртыккаг уӕладзыгмӕ хӕсс. Дуары цур-иу лӕууыдтӕн ӕмӕ-иу уырдыгӕй дирижер басгуыхтӕн. Рӕстмӕ сӕ-иу хъусгӕ дӕр нӕ кодтон. ОЗТ-йы галуаны коллектив бакуыста афӕдз 2014 азы та оркестрӕн бынат ссардтой адӕмон сфӕлдыстады республикон центры. Кӕд бӕстыхайы авналӕнтӕ уыдысты къуындӕг, уӕддӕр дзы репетицитӕ кӕнынӕн фадӕттӕ уыд, фӕлӕ канд репетицитӕй оркестр нӕ цӕры. Хор кӕм ныффыссай, симфонион оркестр кӕм ныффыссай, нӕ театртӕ кӕм ныффыссай, ӕмӕ йыл ничи хъуыды кӕны. Дыууӕ къуырийы размӕ коллектив фехъуыста ӕхсызгон хабар: Битарты Вячеслав оркестрӕн фӕнд кӕны кинотеатр «Родина-йы» раздӕры бӕстыхай сӕ ног хӕдзар скӕнын. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма дзы уыд клуб «Гигант». Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бӕстыхай уыд амалхъом адӕмы къухты. 2015 азы йӕ республикӕ фӕстӕмӕ йӕхи бакодта. Ныр ӕй хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Культурӕйы министрады зӕгъынц, концертон залы бынат уыдзӕн ӕппынкъаддӕр 200 адӕймагӕн. Мы сразу ухватили за это предложение, потому что... Уыцы фӕндоныл ныххӕцыдыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр нын уый бабар кодта. Национ оркестр нӕ хӕзна у. Проспекты сын хъуамӕ хорз уа. Уырны мӕ, адӕмӕй дӕр сӕм къух бакӕнӕн кӕй нӕ уыдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн райдыдтой. Къубалты Эльбрус зӕрдӕ бавӕрдта сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ йӕхӕдӕг кӕй кӕсдзӕн. Гӕздӕнты Булатмӕ та ис иу курдиат, цӕмӕй сценӕйы авналӕнтӕ уой стырдӕр. Уый дӕр ӕххӕстгонд уыдзӕн. Оркестр йӕ ног хӕдзары кӕд ӕрбынӕттон уыдзӕн, уый нырмӕ бӕрӕг нӕма у. Сӕхи концертон залы ма аивадуарзджыты куы суазӕг кӕниккой музыканттӕ, уымӕй стырдӕр бӕллиц сӕм нӕй. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.